Capítulo 14. Fue nada más salir al pasillo para entender que su reciente pequeño refugio cálido, ese breve santuario de deseo y ternura, quedó reducido a un cuarto más dentro del caos apestoso del desmadre que era su casa. No se habían percatado antes, porque tuvieron la puerta cerrada y el aire encendido durante toda la noche, pero la casa olía a cerveza rancia, a cigarrillos húmedos y a sudor reseco de demasiadas madrugadas sin ventilación. En resumen, la pestilencia característica de una resaca colectiva. Las puertas de algunos cuartos estaban abiertas y dentro pudo ver fragmentos del caos. Un par de cuerpos enredados entre sábanas revueltas, 3 personas dormidas en la misma cama, uno con media pierna colgando y otro abrazando una botella vacía como si fuera una reliquia. Todos ellos ignorando haber sido responsables del desastre alrededor. «Hijos de su puta madre», masculló entre dientes, con un tono tan bajo y cargado que parecía más una oración de guerra que un insulto. Ahora sí, se pasaron de pendejos. La frase se deslizó entre sus labios con un sabor amargo, como si masticara la frustración misma. Su mirada barrió el pasillo con la precisión de un cirujano que evalúa un desastre antes de intervenir. Y si así estaba el segundo piso, no quería ni pensar en la sala y el estudio. Ya podía imaginarse la cara de su tío al descubrir los vestigios distópicos de una fiesta, la cual no tenía permitido celebrar. «Duffy me va a matar. Peor, me va a colgar del balcón por los huevos y si no se me caen así, me los va a cortar él mismo», sentenció, más para sí que para Luffy. «¿Que no vuelve hasta la noche?», preguntó acomodando los dedos entre los del mayor, buscando cercanía y redirigir su atención. «Pues», titubeó, volviendo a mirar a su pareja y le apretó la mano con fuerza, como si ese gesto le diera estructura. «Sí», admitió con un tono que quería sonar tranquilo, pero que temblaba de pura ansiedad. «Ok», respondió sin atisbo de dudas. «Ya te ayudaremos a limpiar luego. Así, nada más. Sin dramatismo, sin plan, sin quejarse, como si la respuesta al desastre fuera tan simple como barrer y seguir viviendo». Law lo miró un instante, incrédulo ante la facilidad con la que ese idiota podía devolverle el suelo bajo los pies. Luffy relajó su expresión, tiró un poco de su mano y lo guió escaleras abajo, con ese paso despreocupado que parecía llevar su propio ritmo interno, mientras que él tenía la sensación de estar flotando en una nube cálida alrededor de ese pantano pegajoso de realidad. El olor se hacía más denso conforme bajaban. Law apretaba la mandíbula, y cada crujido de las escaleras resonaba como un recordatorio del desastre que lo esperaba al final de ellas. El pasamanos pegajoso le manchaba los dedos. Había huellas de pies descalzos y confeti seco en los escalones. La barandilla tenía colgado un sostén, ni siquiera quería preguntarse de quién, y una bufanda llena de brillantina se mecía al compás de la brisa que entraba por alguna ventana mal cerrada. «Esto es un campo de batalla», murmuró resignado. Luffy soltó una carcajada suave y siguió bajando como si nada. «Es solo una fiesta que duró demasiado», replicó, con la serenidad de quien mira el apocalipsis y decide que igual puede servirse un café. «Parece que un unicornio vomitó, se comió el vómito y luego lo cagó por todo sitio». Law se llevó una mano al puente de la nariz, presionando con fuerza, intentando contener el impulso de gritar. «Dios, no quiero ni saber cómo está el resto de mi casa». «Relaja la raja. Al final del día va a parecer que el unicornio solo vino a tomar el té», remató el chascarrillo. «No sé cómo haces para tomarte todo así». Se detuvo a mitad de los escalones y contempló directamente esa sonrisa que lo desconectaba de toda frustración. «Porque si me enojo, no limpio más rápido», replicó con un encogimiento de hombros. «Además, mira el lado bueno. Nadie salió herido o se murió. Aún», murmuró Law. Repentinamente, un sonido inesperado los interrumpió. Apenas un rumor de cerámica contra metal, un golpeteo rítmico y el chasquido intermitente del agua cayendo. Law tensó los hombros de inmediato. Platos. Alguien estaba lavando platos. Totalmente quieto, Luffy giró lentamente el rostro hacia él con una expresión endurecida, los ojos entrecerrados en ese gesto inquisitivo que solía adoptar cuando algo escapaba a su lógica, y sus cejas se alzaron en una pregunta muda. Law frunció el ceño con sorpresa, mirando en dirección a la cocina, para luego volver la vista a su pareja, y con una mueca dio a entender que él también lo oía. Con un movimiento de su barbilla, el doncel insinuó la tentadora idea de acercarse a inspeccionar.
Quiso palmearse la frente con fuerza y le devolvió la mirada incrédulo, como preguntando si en serio iba a ponerse chismoso tan temprano. Y sí. El muy condenado lo miró desde atrás y rodó los ojos con una resignación teatral que casi hacía ruido. Luego abrió las manos en un yo gestual, con un leve empujón de la barbilla hacia Lo y el borde de su boca curvándose en una sonrisa socarrona, devolvió la misma acusación con elegancia perezosa. No te hagas, tú también quieres saber. Lo suspiró, negando con un gesto resignado, comprendiendo que ese destello augúrico obstinado dejaba muy en claro que, de todas formas, iba a averiguarlo. La curiosidad era más fuerte que su cautela. Arqueó una ceja y le apuntó con el pulgar a la cocina, encogiéndose de hombros como quien lanza un desafío sin ganas. Si iba a ser chismoso tan temprano, mejor que lo hiciera bien. Luffy asintió con evidente picardía y una expresión cómplice que no necesitaba traducción. Avanzaron en silencio, procurando no hacer ruido. El murmullo del agua se iba volviendo más claro, y pronto una conversación tenue comenzó a filtrarse desde la cocina. Él reconoció las voces al instante, Sanji y Zoro. Se detuvo a unos pasos del umbral, ladeando apenas la cabeza para escuchar mejor. No había ni rastro de la tensión de la noche anterior. Al contrario, las voces sonaban mansas, amables, con esa complicidad recién rescatada que llega después de decir lo peor en voz alta. Sanji hablaba en un tono bajo, casi musical, e incluso soltaba una que otra risilla, mientras que Zoro respondía con frases cortas pero suaves, como si estuviera cuidando el volumen de su propia respiración. Law intercambió una mirada irónica con Luffy, quien alzó las cejas con un destello divertido en el rostro. «Madrugadores», vocalizó silente. Law respondió con una mueca leve y, llevándose 2 dedos al propio vientre en un gesto rápido, insinuó la posibilidad evidente. La sonrisa de Luffy se ensanchó apenas, confirmando la comprensión del pensamiento. Sanji probablemente estaba despertando antes por el embarazo, quizá las náuseas, quizá una inquietud sin nombre. Por un instante el mayor sintió un pellizco de ternura protectora en mitad del pecho, quizá un reflejo instintivo de quien resuelve problemas incluso antes de que ocurran. Aún así, casi se estaba permitiendo pensar que aquello debía conservarse intacto, que quizá lo más sensato del día era dar la vuelta y dejar esa paz donde estaba, porque ese par lo necesitaba más que ellos. Un par de platos chocaron con un sonido seco, el agua se cortó, las voces se suspendieron en medio del ligero exabrupto, y la pausa resultó tan rotunda que Law sintió un tirón en el estómago. Giró instintivamente hacia Luffy con preocupación y supo que la había cagado en el momento en que su novio arrugó la frente, decidido a avanzar un paso, y luego otro. Law alcanzó a levantar los dedos en súplica muda desesperada, que se le quedó a medio aire en cuanto sintió que lo agarró de la muñeca con la agilidad de siempre, y lo fue arrastrando cocina adentro. La puerta de la cocina cedió con un chirrido largo y agudo que sonó, a oídos de Law, como la confesión anticlimática de un cómplice indiscreto. La escena que se desplegó bajo el vapor tibio del fregadero fue mucho más contrastante de lo esperado. No porque fuera algo discordante de lo esperado, todo lo contrario, y ese hecho descompuso por completo su brújula racional. Porque estaba esperando una discusión tranquila, no la escena que se reveló repentinamente. Zoro tenía a Sanji acorralado entre el lavabo y la encimera, tan cerca que apenas cabía el aire entre ellos. Las manos del moreno ascendían con lentitud desde el vientre del rubio hasta su cintura, deslizándose por debajo de la camiseta y levantándola apenas. Ese gesto tuvo algo de reverencia torpe, como si estuviera pidiéndole permiso a la piel. Sanji, con el rostro encendido y los labios entreabiertos, mantenía las manos dispuestas sobre el pecho de Zoro en una vacilación hermosa, empujarlo o alarlo. El chirrido los tomó tan de sorpresa que ambos se congelaron un instante. Sanji soltó un pequeño grito tardío que se cortó a la mitad por falta de aire y puso distancia con algo de brusquedad. Zoro parpadeó, rígido, con esa cara de quien fue sorprendido robando galletas y no piensa devolverlas. Law, en el umbral, estaba sintiendo cómo la vergüenza ajena le subía por la cara. La incomodidad era casi física, un peso blandito instalado bajo las costillas. El chico, a su lado, se quedaba mirando con una mezcla imposible de fascinación infantil y cero culpa, como si el universo le confirmara que abrir puertas ruidosas era una ciencia exacta.
El mayor estuvo considerando, con toda la seriedad de un hombre decente, la retirada estratégica hacia atrás, paso a paso, cerrando la puerta, pero sus pies no se movieron. Por pudor, por morbo, o tal vez por ese hilo tonto que siempre jalaba Luffy en él, se quedó ahí, atrapado entre el instinto de proteger la intimidad ajena y la comedia involuntaria de haber desbaratado el momento exacto en que todo iba mejorando. Luffy fue el primero en moverse, aprovechando su pausa dubitativa. En lugar de encogerse por la vergüenza o fingir que no había visto nada, acomodó el peso en un pie y luego en el otro, con una sonrisa pícara lenta extendiéndosele por la cara, esa que Law ya conocía demasiado bien y que, en ese contexto, le pareció el equivalente emocional a ver cómo alguien encendía una mecha frente a un barril de pólvora. Buscando que no siguiera con su pendejada, le dedicó una mirada homicida y se inclinó apenas hacia él, buscando propinarle un codazo discreto en las costillas para arrancarle del rostro esa expresión de demonio satisfecho. Pero falló estrepitosamente al apuntar fijo a un cuerpo que no paraba de moverse. Y Luffy ignoró sus esfuerzos con la precisión de quien ya había decidido que iba a hacer algo y no pensaba detenerse ni por la dignidad ajena. Dio un paso al frente, arrastrándolo medio centímetro con la mano que aún tenía aferrada a la suya. Él hubiera apostado que iba a decir algo terrible, y tenía razón. Qué bueno ver que la reconciliación no se quedó solo en el cuarto, soltó el menor, con esa voz entre alegre y venenosa que usaba para picar sin malicia. Se nota que van a terminar llevándose muy, pero muy bien. Alargó las últimas palabras con intención, cargándolas de una insinuación tan obvia que Law sintió que el estómago se le encogía y el alma se le escurría por los talones. Quiso desaparecer, literalmente. Se imaginó una trampilla abriéndose bajo suyo y cayendo a un sótano inexistente o disolviéndose en vapor como el del fregadero. Todo menos quedarse plantado ahí, cómplice visual de la intromisión descarada de Luffy en un momento que, evidentemente, no estaba listo para público. El efecto también fue inmediato para los otros dos. Zoro se puso rojo al instante, no un rubor ligero, sino ese enrojecimiento compacto carmesí que subía desde el cuello hasta las orejas. Lo miró con una expresión que mezclaba furia y vergüenza, con la mandíbula apretada y los ojos entornados, claramente debatiéndose entre cortarle la lengua a Luffy o hundirle la cabeza en el fregadero. Sanji también se ruborizó, pero era un enrojecimiento más difuso, extendiéndose por las mejillas y la punta de las orejas. Bajó la vista un momento, respiró hondo y, sorprendentemente, no pareció devastado por el hecho de haber sido descubierto. Lo que sí estaba presente era esa incomodidad densa que Law reconocía bien, la de quien temía estar siendo juzgado por haber perdonado a alguien que lo había herido. Por reflejo, los ojos del rubio fueron a buscarlo. De todos los presentes, lo miró a él. Le sostuvo el contacto a Sanji apenas un segundo, lo suficiente para leer en esos ojos claros algo que iba más allá de la vergüenza simple. En ellos pudo identificar una súplica silenciosa, no de disculpa, sino de comprensión. Una petición de confianza en que el rubio sabía lo que estaba haciendo, aunque parezca una decisión idiota y tomada desde la impulsividad emocional en lugar de la lógica racional. Law estuvo a punto de apretar los labios para no decir nada que pudiera interpretarse como opinión. Porque sabía bien que él no era nadie para juzgar a Sanji. No cuando él mismo también había cometido decisiones afectivas cuestionables, como con su ex, por ejemplo. No cuando su vida entera era la prueba viviente de que la gente podía elegir caminos complicados por la persona equivocada, hasta que, de pronto, dejaba de ser tan equivocada. Solo espero que estés eligiendo bien, pensó sin moverse. Que este cabrón deje de ser tan imbécil y te cuide como mereces. Y si era honesto consigo mismo, la escena frente a él no le hacía creer lo contrario. Zoro no tenía cara de hombre a punto de huir. Tenía cara de perro guardián sorprendido con la pata en el frasco de galletas. Sí, pero con las galletas claramente grabadas a fuego en el alma. No parecía alguien que fuera a despegarse fácil. Y por cómo había subido las manos por el vientre de Sanji, no parecía estar recibiendo la noticia de ser padre como una gran catástrofe. En todo caso, se estaba aferrando a la idea con voluntad inquebrantable. Sanji pareció leer algo en la mirada de Law. Bajó la vista un instante y luego volvió a dirigir su atención hacia Zoro, como si estuviera esperando que fuera él quien respondiera al comentario de Luffy.
Zoro respiró hondo, casi como si estuviera preparándose para una pelea verbal, y masculló. Entonces anduviste de chismoso anoche, con ese tono seco que usaba cuando no sabía si reír o maldecir. Luffy resplandeció, satisfecho por obtener la reacción. Fue inevitable, se defendió, levantando las manos en un gesto inocente que no engañaba a nadie. Ustedes se lucieron en el pasillo antes de desaparecer en el cuarto. Era difícil no enterarse. Ahora sí, Law pudo soltarle un codazo claro y preciso en las costillas, no demasiado fuerte, pero sí suficientemente expresivo como para que Luffy soltara un quejido. Lo miró con una ceja arqueada y una expresión que decía con todas las letras: «¡Cierra la maldita boca!». «¡Ay!», protestó, llevándose la mano al costado. ¿Qué? Si fue verdad. Zoro hizo un movimiento que en cualquier otro contexto se habría interpretado como el preludio de una confrontación física. No vio agresividad real en sus ojos, pero sí ese brillo competitivo que solía aparecer cuando alguien lo provocaba. Parecía listo para ponerse de boca a boca con Luffy y devolverle la broma con el mismo nivel de descaro. Fue entonces cuando Sanji se rió, y la tensión se rompió con esa forma tan improbable. No fue una carcajada estruendosa, sino una pequeña risita sincera, casi tímida, que se escapó de entre sus labios como si no pudiera contenerla. Y esa misma estaba cargada de algo que Lo no acostumbraba a oír en él: alivio. Zoro se apagó en seco al escucharlo. Giró el rostro hacia el rubio con una suavidad que no le conocía. Los ojos más abiertos suavizaron su mirada. La furia se evaporó al instante, como si nunca hubiera existido. Hasta ese momento no había soltado la cintura del rubio, a pesar de la provocación. Si acaso pareció aferrarse un poco más a él, ya no queriendo volver a perder ese contacto por nada del mundo. Sanji se encogió de hombros, ya con la confianza recuperada, y volvió a poner las manos en su pecho, esta vez sin rastro de duda, con los dedos extendidos sobre la tela de su camiseta. Lo miró directamente a los ojos, con una mezcla de cariño y resignación divertida. «Ya nos descubrieron», anunció, como quien acepta una derrota dulce. Zoro rodó los ojos, pero la sonrisa que apareció en su rostro lo delató. «Y yo que pensaba que querías guardar esa información un poco más», murmuró en un tono bajo que solo ellos dos estaban destinados a oír, aunque Law lo percibió igual. Había una ternura ahí que no se disfrazaba de nada. Sanji ladeó la cabeza, siguiendo el gesto con los hombros. «Luffy ya lo sabe», dijo, como si eso fuera una explicación completa, y de algún modo lo era. Es inevitable que lo cuente. «Oye», saltó el mencionado ofendido, llevando una mano a su pecho. «Qué poca fe». Law pudo contenerse. La risa le subió desde el estómago y se le escapó en forma de exhalación divertida. «Luffy, por favor». Lo miró con una ceja levantada. «Eres un chismoso y todos lo saben». El aludido abrió la boca, escandalizado. «No soy chismoso, soy curioso e informativo». Se defendió con una dignidad ridícula, levantando el mentón altaneramente. Sanji soltó una carcajada esta vez. Law lo vio cubrirse la boca con el dorso de la mano un segundo, como si aún no se permitiera reír abiertamente, pero el brillo en sus ojos lo estaba traicionando. Zoro suspiró, rodando los ojos con una sonrisa torpe que se le escapó de todos modos. Y entonces aprovechó la inercia de ese momento. Se inclinó hacia el cuello de Sanji, sin apartarse lo más mínimo, a pesar de tener público. Rozó la nariz contra la unión del cuello y el hombro, un gesto breve pero íntimo, y luego subió lento por la línea de la piel hasta la oreja, respirando contra ella. Lo hizo despacio, con intención, como si el mundo alrededor se hubiera desdibujado y solo existieran él y el rubio. Sanji dejó de reírse, no porque estuviera incómodo, sino porque el gesto le cortó la respiración. Law vio cómo su cuerpo se tensaba apenas, cómo los dedos apretaban ligeramente la tela de la camiseta de Zoro con reflejo automático, cómo los labios se le entreabrían en un suspiro silencioso y sus ojos se entrecerraron con dicha sin dejar de seguirle la pista al peliverde. Por un par de segundos ambos parecieron olvidarse por completo de que estaban siendo observados. Él los contempló durante ese gesto, atrapado entre el pudor y algo parecido a la ternura ante esa muestra de afecto. No se sentía fuera de lugar, curiosamente. En otro momento habría mirado a otro lado. Ahora simplemente estaba registrando la escena como quien atesora una postal rara, la evidencia de que incluso los más tercos podían encontrar un punto blando en el que descansar. Sanji parecía más feliz de lo que lo había visto en mucho tiempo.
No era la felicidad escandalosa de las bromas o de la cocina en pleno servicio. Era una felicidad quieta, concentrada en un solo lugar. Claramente, al fin parecía haber encontrado algo que le encajaba bien en el pecho. Zoro, por su parte, lucía enamorado hasta la médula. No había otro modo de nombrarlo. No era solo deseo, había devoción ahí. Ese tipo de devoción que nadie habría asociado jamás con él. Law, que lo conocía lo suficiente como para saber que nunca había sido hombre de gestos efusivos, pensó, con un poco de incredulidad y otro tanto de respeto, que no existía mujer, ni doncel, ni criatura sobre la tierra que hubiera logrado domar a Zoro de esa forma. Pero ahí estaba Sanji, recibiendo algo que, él intuía, el peliverde no le había mostrado a nadie más. Sintió una chispa de fe encenderse en su interior. No era de esas personas que creían fácilmente en los finales felices, especialmente con comienzos tan tempestuosos, pero por primera vez en mucho tiempo decidió concederle una tregua a su realismo mordaz. Quizá ese par, con todos sus gritos, malentendidos, heridas y reconciliaciones torpes, sí tenía madera para ser algo sólido. Si eran capaces de atravesar todo eso y seguir eligiéndose, tal vez podrían llegar a ser una familia bonita. Inusual, ruidosa, pero bonita. A su lado escuchó a Luffy suspirar. No un suspiro pesado, sino uno de esos que parecían exhalar luz. Lo vio de reojo y notó que estaba sonriendo, con la cabeza ligeramente inclinada, los ojos brillando con una mezcla de orgullo ajeno y ternura. Law sintió algo extraño moverse en su pecho cuando los imaginó a ellos dos desde fuera. Y se preguntó si se verían igual de ridículos, igual de evidentes, igual de enamorados. Dos idiotas felizmente estúpidos, riéndose y enredándose en camas ajenas mientras el mundo ardía alrededor. Esa idea lo hizo sonreír sin querer. Si nos vemos así, pensó, mientras observaba a Zoro rozar la frente de Sanji con la propia, con ese cuidado casi torpe, quizá no estamos haciendo las cosas tan mal.